Chenjezo kwa maaktivisti anzanga kunena kuti mu MCP boma la Chakwera kuli nduna imodzi imapanga ntchito yake mwa usaveji. Munthu ameneyu ndimutengera ku koti, anapangisa kuti ine azinditukana anthu pa social media. Munthu uyu wakhala ali mphawi nthawi yayitali zoti Chilima azapasa mwayi kuti nkulowa boma sankadziwa. Ameneyu palibenso wina ndiye Savage uja Chimwendo Banda. Chimwendo Banda amapanga zinthu za usaveji. Ndiye ndikukuchenjezani inu maaktivisti anzanga, ngati mungakumbuke kumbuyoku Boni Kalindo wakhala akutukanidwa chifukwa cha zithunzi zimene anajambulidwa kusalima kuli conference yemwe amayitsogolera Chimwendo Banda. Komanso pamaliro amalemu Thomas Chibade, Boni Kalindo anakhala chogwada akupereka moni kwa Richard Chimwendo Banda. Koma chifukwa cha maganizo ake au savage ali nawo, amatenga zithunzi zija ndikumaziponya pa social media without our authorization. Umenewu ndi uchitsiru wa Minister Chimwendo Banda. Ndikuuzeni inu maaktivisti anzanga, pamene pali Chimwendo Banda, ngati mukupatsana naye moni, ali ndi munthu wakeyo amati personal assistant, ndi amene amakonda kumajambula without authorization yanu, ndikumakaponya pa social media kuti inuyo anthu azikudani. Ine Chimwendo Banda ndi mdani wanga. Dani wanga mboma la MCP ndi Chimwendo Banda. Amapanga zinthu za usaveji. Anabwera kukaronga ku Chilumba, ngani ya Chilumba Barracks. Anabwera yeyo mozi tukumura kumandiuza kuti mangochi ndijambule nawe. President akadziwa kuti ndakumana ndiwe. Ine osadziwa kuti akutenga zithunzi zija ndi cholinga kuti andipange denti ineyo ndi uchitsiru wakeyo. Koma ineyo mpaka nzafikira kupita kumanda. Chimwendo Banda ngati sasandipepese sindizamukhululukira pa moyo wanga. Anandipangisa umati ndipereke petition kwa iye pamodzi ndi Lusuwiro Kamwambi, munthu wakukaronga uko, ndikuti jambula ndikukachiponya pa social media, anthu nkumaona ngati mwina anabwera Chimwendo Banda kuzati pasa ndalama ife. Ndiye mukamvera audioyi, inu aku South Africa makonda kumati tukana nthawi zina munamukirapo Boni Kalindo chifukwa anajambula ndi Chimwendo Banda, okay? Ndiye muchiponyeso chithunzi chija, mukamva amene ndiyankhulire pa audioyi kunena kuti panopa ndikukambirana ndi maloya ndimutengera Chimwendo Banda ku koti chifukwa ali ndi nzeru za usaveji, ali ndi nzeru za uchitsiru. Sangaononge dzina langa chifukwa chofuna kuwina kutchuka pa andale kuti amadziwa kumaliza anthu ku MCP. Ine sinimamuopa ndipo sinizamuopa. Ndipo audioyi mumutumire kunena kuti akuti Rayton Mangochi akutengera ku koti, ngati sapepesa nambala yanga ali nayo, apepese
through social media. Chifukwa nzeru zake za umphawi zimene anakula nazo movutikazo akufuna kumayipitsa mayina a ife ma activist. Ndakhala ndikutukwanidwa walandira ndalama wadya banzi kwa Chimwendo Banda. Munthu savage wa chabechabe mwayi unangompeza chifukwa kuti MCP Chilima anathandizira kuti arowe mboma, okay? Koma maona even iye ujaenda amene anayambisa mtopola kuti Chilima azidedwa ndi anthu a MCP. Ndiye ndikukuwuzani ineyo kunena kuti mumuuze Chimwendo Banda nzeru zake za uchitsiruzo aziyapangira ena. Ine ngati sazanipepesa ineyo Rayton Mangoti uyu chidani chake mpaka kumanda. Ubwino wa ine sindiwopa wina aliyense woroza mphuno pasi. Ndipo Chimwendo Banda anakhala kuti anaphunzira mokwana bwezi ya Malawi tikutsekula m'mimba. Oro maminister anzake amasowa mtendere chifukwa china chilichonse amapangira ndi iyeyo. Muone treatment imene amampasa Maremu Chilima wapita ndi maganizo ozunzika. Ndiye mweyu maona pamene pali achakwera Achilimapo amayima Chimwendo kumadzutsa president. Leronso uyambuyika uyu Michael Usi uyu nayenso adusa njira zake zomwezo. Muziona misonkhano imene pali achakwera Chimwendo Ausi ngati azitakasuka. Mukamakumbukira audio mumvereyi mukachite compare kunena kuti Chimwendo ndikunenepa kwake kuja akumatenga ngati wonse ali mu MCP ali pasi pa iyeyo. Ine ngati Rayton Mangoti sindimuwerenga sindimuopa. Chimwendo Bandayo kuchichirika kwakeko ndi nzeru zake za usavagezo munene kuti akuti ukuyenera upepese kwa Rayton Mangoti chifukwa cha zithunzi zimene anayika pa social media kumafuna ife kumatiyipitsa. Ineyo Chimwendo kaya ndi ndalama zako uli nazozo misonkho imene yakupengetsayo, ineyo I challenge you. Ine kundipanga chipongwe I will revenge you. Ndizabweza. Ine ndi mwana wa Mangoti. Ine ndi mwana wa Mangoti. Ndine wochichirikatu. Usandione kusaukako. Chuma chose chimene wachipeza mu nthawi yochepacho ukazamwalira iwe Chimwendo suzapita nazo kumandayi. Kanyumba kako kakakhala kakang'ono asasangalalanso ena akugawana. Samalira ukamapanga ndale za uchitsiruzo ngati umaderera azenzako aku MCP uku kapena maminister anzako. Ineyo sinimakuganizira bwino. Pakhalidwe lako limene unandichitira ukandiyika pa social media opanda authorization yanga, ndiye upange chilichonse chimene ukufunacho pambali ya ine. Kaya nditha kuphedwa mwanjira yotumidwa ndi anthu ena, nyumba yako usasamukamo uzizandipeza kuchipinda kwako. Uli nzeru za uchitsiru.
umazitenga ngati doro ku MCP iweyo. Chimwendo banda ndikukuuza ine Lighton Mangochi, khalidwe limene ukuchita lomafuna kuipisa ma activist. I'm ready for anything.